Jadi orang kudu bener kali. Pak RT mau gebuk apa benjol tuh giginya. Banyak aja alasan lu. Nih. Nih, Pak. Bini gua ngomong lu katanya minjem duit. Maksudnya emang pada waktu itu saya kepepet, Pak. Saya minjem, tapi nanti maksudnya nanti kalau udah dapat. Benar, yang benar. Ngomong. Ngomong yang benar lo. Diajarin amat. Kalau tanya. Minjem duit nggak menjadi persoalan. Iya, Pak. Di kapan lu nemuin gua katanya lu udah ngomong sama gua? Maksudnya kalau saya nggak begitu, saya nggak dapat minjem. Hah? Ketawa gitu, Pak. Pakai jualan sama gua, sama bini gua. Soalnya kalau saya nggak minjem gitu, takut nggak dikasih sama ibu. Maaf, nanti nggak kalau dapet tanahnya ono saya laku, saya ganti, Pak. Lu ngaku bini lu dikata lu udah kasih surat cerai. Tapi buktinya bini lu ngomong lu belum. Kan jadi orang kudu bener. Kudu bener. Dong. Ya, Pak. Bolong. Ya, Pak. Pakai maling nih. Pakai maling. Pakai. Pakai. Gimana urusan lu? Lu sama gua, sama bini gua. Muka nggak kelihatan. Aduh. Jawab. Ayo. Jawab yang tepat. Bini lu udah kasih belum surat? Minggu besok. Hah? Minggu besok. Kapan? Minggu besok. Bini lu? Minggu besok. Udah kasih? Besok minggu. Alasan minggu besok, gue sama orang tuanya nggak tahu. Hah? Cari muka. Gue copot. Duit. Ngomong dong. Sama bini gua katanya gue yang nyuruh. Pak, saya mau gosok air mata. Duit. Udah berani. Masa? Nggak jadi orang kudu bener kali. Pak RT mau gebuk apa benjol tuh giginya. Banyak aja alasan lu. Orang tuh kalau perempuan jangan suka digantung-gantung, mau cerai, dibohongin melulu. Gue tahu lu udah bini gue lo. Anak gue itu apa yang dicolokin sih? Ini saya ganti, Pak RT. Biasa. Mati lu, mati lu. Mati lu kali. Mama pulang. Sama Pak RT lagi. Itu namanya jual nama, nggak boleh tuh begitu. Ya gue jual mahal. Bini lu, gue dengar kabar udah ada yang mau. Hah? Bini lu udah ada yang mau. Siapa? Orang mana? Cuman tahu lu. Makanya nanya. Orang mana? Ya buset. Gua nanya dia, nanya gua, gue tahu. Biarin dia kawin sama orang lain. Ya, gua sih dengan anak lu mau serahin ya serahin, lu mau benerin ya kudu bener. Jangan begitu, Li. Saya juga sebetulnya masih pengen bener Pak RT, tapi emang bapaknya kurang bisa ngajarnya. Lah gua bapaknya ini. Anak lagi bener-bener suruh bercerai. Lah, Orang lu benerin kagak, lu mpanin kagak, lu cerain kagak, lu jadi apa, Li? Jadi hansip. Kalau bilangin nyaut-nyautin lu. Iya, ngomongnya yang salah. Lu katanya mau jadi kawin lagi bener. Lu mau jadi apa? Emang jadi saksi. Si Mamat biasa begitu enggak dia? Coba aja tuh. Itu kan punya orang tuanya sendiri. Ya tergantung daripada ajaran bapak walonnya. Lu bapak walonnya siapa? Ini mana kalau mati? Lali. Ya. Ya tapi kalau kita pikir-pikir kalau bener itu si Mamat, ya mungkin Manorinya kali naruh barang itu kurang teliti. Ledor. Ledor. Kalau lupa atau bagaimana dia enggak Ya orang udah tua toleng motor. Iya. Banyak yang nangis sekarang. Apa? Barang saya hilang, mau lapor nih Pak RT. Pak Hansip tolongin dong. Barang saya hilang lagi. Barang, naruh barang sembarangan aja. Tolongin saya Pak RT. Jadi barang itu hilang. Iya, punya Enda hilang. Coba dulu. Yuk, Mas, kamu goreng, gua periksa. Ini tolongin Pak Hansip. Ini gua periksa bener-bener barang hilang. Ini barang apa? Bukan Pak RT, bukan barang entuk. Pak RT periksa apaan? Bukan Ini barang. gua bukan main-main nih. Kira dia punya barang hilang. Barang saya hilang. Perhiasan, gelang, semua hilang. Tolongin Apa Pak RT. apa ini? Hilangnya? Gelang, Gelang, cincin, ini cincin. cincin, terus banyak. Nggak tahu itu, Pak. Pokoknya barang-barang sesuai Enda juga diambil. Wah. Aksesoris Enda semua diambil, tolongin dong. Kalau ini nggak bisa diemin nih. Tolongin Pak Oh, RT. sama aja ya. Sama ini kehilangannya. Apa yang terjadi? Jadi ini satu rumah bisa dua kali kehilangan. Ya, iya. Hilangnya udah lama. Berapa hari udah kemarin? Udah 2 hari. Udah 2 hari. Kan Enda pergi show ke Bekasi. Si Mamat Enda suruh tidur di rumah karena kan kosong, Enda kan sendirian. Udah Mat tuh di rumah aja, di rumah empok. Terus pagi-pagi Enda lihat udah kagak ada. Jadi Enda pergi main dangdut. Iya, Enda nyanyi. Iya, ada yang di rumah. Si Mamat Enda suruh di rumah tidur. Mamat sih lu suruh gua. Siapa lagi Pak RT? Kalau bukannya Nirin sama si Karni. Kan saya tinggal sini cuma bertiga. Duit sejuta hilang. Lalu kali nyolong. Enggak, Pak. Saya buat apaan duit segitu banyak? Lu bakal kasih si Mali kali. Ya? Emang ya kemarin? Yang di mana? Nah, kan? Itu yang di depan. Jangan sembarang bicara. Saya kan seorang petugas. Masa muda dengan uang 1 juta begitu? Coba bicara yang jelas supaya Pak RT juga mendengar. Masalahnya begini, Pak Amir. Saya memang artinya sebagai petugas ini baru, Pak Amir. Belum pernah. Ini tangan, hei. Aduh, maaf Pak Amir. Saya kira bahasa saya lain. Jadi petugas biar tahu yang mana yang haram, yang mana yang halal. Ya, maksud saya. Barangan aja lo. Ya. Pak RT. Hei. Hei, onoi. Ya, gue yang diliatin bahaya. Duit sejuta hilang kalau ngasih Karni sinirin. Nih, jadi maksudnya apa saya dipanggil kemari? Ya, baru tahu. Saya kehilangan duit sejuta. Pastinya ngambil kalau kakak dia ini sinirin. Yang kehilangan. Nah, sejuta. Kehilangan apa? Ya. Duit. Bom. Nih. Duit. Tuh, baru tahu. Pindah ke duit. Kehilangan duit. Pak Amir kehilangan duit sejuta. Nggak usah dibilangin, saya mah denger. Orang aja dengerin orang ngomong. Jadi kira-kira ada yang dicurigain nggak, Pak? Kalau kagak sinirin, Si Karni siapa lagi? Enggak, saya mah juragan. Lu kali lo. Buat apaan? Lu bakal besukaan sama si Mali. Kagak. Siapa yang demen sama giginya begitu? Lu kan maling aton. Sekarang sih begini Pak Amir. Kalau emang Pak Amir bener-bener kehilangan duit, Pak Amir, si Nirin udah berapa hari nggak pulang, Pak? 2 hari. 2. 2. Ya, sok tahu lu yang hitungin emang ya. Ah, emang kagak pulang-pulang, masa sendirian ke begawainya? 2 hari apa berapa hari? 2 hari. Lu hitungin di mana lu? Lah kan saya yang jagain pintu mulu. Jadi ini, anu itu. Jadi dicurigain Nirin sama Si Karni. Karni. Jadi si Nirin itu Nirin. Apa gua juga ngomong kan Nirin. Si Nirin ini selama hampir 2 hari lebih nggak pulang kemari. Sama si Karni. Saya emang enggak. Karni mah ini yang pergi Nirin. Iya, Nirin. Nirinnya sampai 2 hari, 2 hari kan Pak Amir? 2 hari, 2 hari. 2 hari yang belum pulang. Ini sangkaan Pak Amir, siapa lagi kalau bukan Nirin yang ngambil uang Pak Amir? Kalau Nirin yang ambil berarti dia makan sendiri. Benar, benar. Kalau si Karni yang ngambil berarti dibagi si Mali. Itu saya rasa bisa juga. Lah belum tentu lah. Bukti nih. Kagak, saya mah demi juragan enggak ada enggak. Sumpah saya mah biar saya kutilan gua enggak bakal Pasti. Ini kan soalnya dia nggak pulang ini. Tuh kan? Apa sebabnya dia kagak pulang? Saya tidak tahu. Lu pada bisa anak-anak. Ini orang sekolahan lagi lapor. Gue serius nih, gue serius. Ini sih. Jangan ajak-ajak bakal main dong gue. Tahu bapak gede-gede bakal main. Jadi- Gue bener-beneran ini. Pak Amir kehilangan uang sebanyak 1 juta. Hah. Uang itu di mana naruhnya? Betul, betul. Itu Di lemari. di lemari. Mm-mm. Lemarinya dikunci apa enggak? Dikunci. Hah? Kunci, cuman kuncinya taruh di atasnya. Makanya kalau- Namanya si Nirin sama si Karni kan udah kerja di sini, saya udah anggap kayak anak sendiri. Emang Betul, betul. Bapak kalau naruh duit di kulkas jadi. Wah, gampang bekunya tuh duit. Maklum orang kaya. Bisa juga, Li. Kalau kita pikir bisa juga. Apa yang Duit di bisa? kulkas. Soalnya begini, Nirin dia ini udah 2 hari nih nggak pulang nih. Iya benar tuh, RT tahu. Ada kemungkinan dia ketakutan dia pulang nih. Kalau begitu begini aja Pak Amir. Saya berusaha mencari si Nirin di mana adanya. Nanti kalau emang sudah dapat, saya bawa kemari. Yang penting si kita saling bantu doa, saya akan berangkat dengan Pak RT. Bukan begitu Pak RT? Bukan. Bu. Gimana sih? Saya rasa mesti kita cari Nirin. Hah. Gimana dia adanya? Kar, Ya. ikut gua nyari Nirin. Ikut. Ikut gua. Tuh ntar malam tuh besok itu barangkali kita ketemu, kita cari sebelum ketemu 2 hari 2 malam dah. Lah, mau ngapain lah orang? Lo nyari si Nirin sama si Engkar. Nggak usah, dia di sini biar nanti saya yang atur dia. Barangkali Pak Amir nggak perlu, boleh Pak Amir sama ini bagai bukti. Biarin saya Terus nungguin. saya di rumah? Ah, lu sama gua ntar gua tungguin. Anak orang kenapa-napa ntar salahin gua lagi. Ya, saya nggak pernah nakal, Pak Amir. Nggak pernah lo? Ya, cuma sekali-sekali aja.